kau kalau begini nih. Hei, Kenapa nih Tuan? kau tinggallah tanah kita nih. Mana ada pekerja kita nih? Hei, Betul ya tuh Tuan. Macam ni lah Tuan, apa kata kita ambil pekerja dari Cina dengan India? Sana banyak pengangguran. wih, bernas lah ide kau nih. Saksi naik nih ke gaji kau. Berkisaran pada tahun 18-an, kaum penjajah atau lebih dikenali sebagai bangsa British, pada hari itu mereka memutuskan untuk mengangkut masuk para imigran luar, dan diantaranya termasuklah bangsa Cina dan India. Hal ini demi kepentingan perekonomian tanah Melayu, atau lebih tepatnya adalah untuk kepentingan mereka sendiri. Sifat tamak bangsa British ini menyebabkan orang-orang Cina dan India pada saat itu terpaksa menerima tawaran untuk bekerja di bawah kekuasaan mereka, di samping atas alasan bahwa keadaan negara mereka yang sedang tidak stabil atas faktor jajahan. Namun, di saat bangsa British hanya memikirkan tentang keuntungannya, mereka tidak akan pernah menduga bahwa kedatangan bangsa Cina dan India ke tanah Melayu ini merupakan sebuah titik tolak kepada terbentuknya hubungan masyarakat majmuk di negara kita pada hari ini. Weh, Kau kan Samir kah? apa weh ni? Kau cyber kan? Iya. Oke kah kau kerja di ada nih? Di ladang nih. Macam biasa lah. Kau? Di Lombong macam mana? Gejok wah. Oh, Di mana ya si Jo? you. Ha. Dia kan Melayu, di sawah lah. Oh di sawah. Jom kita pergi jumpa aja. Jom lah. Si Jo. Kan? Ya, dia lah tu. Oke. Jom kita pergi tengger deh. Jo. Wih, Saiful. Ketar. Oke ya? Oke. Saiful sama Amir. Amir. Kamu, woi, nampak macam kurus ah. Saya sehat ya? Siap. Kamu bagaimana? Aku sehat juga. Oh, aku sehat, oke ya. Nampak nih, walaupun aku kerja di tempat macam ini di sawah padi ini. Kamu macam mana? Hah? Dah 3 enggak? Woi, lumayan lah, tapi demi duit kan. Kamu, kau kerja di mana sudah tuh? Saya kerja di Lombong tuh. Cari emas. Woi, cari Mas Tara kan? Jumpa. Sudah. Nggak, gimana? Kau getah? Oh, getah bos. Kau getah? Hai kamu, kamu buat apa pergi sini? Begini sebenarnya. Saya mau kau free gak sekarang? Free. Jom lepas. Ini pakai Kopi-kopi tu. kopi. Ayo. Ayo. Bah, boleh. Gas. Gas. Beberapa tahun setelah kedatangan bangsa Cina dan India ke tanah Melayu, hubungan yang baik telah terbentuk di antara mereka dengan penduduk asli tanah Melayu. Namun, hubungan baik ini tidak bertahan lama. Di mata para penjajah, hubungan ini bukanlah sesuatu yang patut disyukuri, melainkan sesuatu yang harus dihindari. Sang penjajah berpikir bahwa hubungan yang baik ini merupakan sebuah ancaman besar kepada mereka. Karena mungkin saja suatu saat nanti hubungan kerjasama akan terbentuk untuk melaksanakan aksi pemberontakan. Jadi, British mulai mengambil tindakan tanpa adanya sedikit pun rasa keraguan dan sedikit pun perasaan bersalah. Kamu situ tuh. Berhenti sini sekejap. Woi kamu. Tidak boleh kamu macam ni nih. Saya mau kasih pindah tempat kerja kamu nih. British memotong hubungan baik itu dengan kelicikan mereka. British mulai mengasingkan setiap kaum mengikut kemahiran kerjanya ke seluruh penjuru tanah Melayu. Kau? Saya mau kasih kerja kau di Perlombongan Barat. Kau? Saya kasih kerja di Sawah Selatan. Kau pula? Saya kasih kerja di Ladang Timur. Meskipun pada awalnya tindakan ini sama sekali tidak memberi dampak apapun, namun perlahan tapi pasti, hari demi hari, bulan demi bulan, dan tahun demi tahun, perasaan saling curiga mulai bermunculan. Bangsa Melayu
yang bekerja sebagai petani dan nelayan dan tinggal di daerah pedalaman, bangsa India yang bekerja sebagai peladang dan penoreh getah tanpa mendapatkan sedikit pun pendidikan yang layak. Sementara itu, Cina yang bekerja sebagai pelombong dan tinggal di kawasan perbandaran dengan persekitaran yang sangat nyaman. Situasi ini terlihat tidak adil di mata orang-orang Melayu dan India, terutama sekali bagi bangsa Melayu. Meskipun hidup di tanah air sendiri, tetapi kenapa malah mereka yang menderita sendiri? Pemikiran seperti ini terus-menerus muncul sehingga timbul rasa curiga yang mendalam, dan kesenjangan dalam hubungan mulai terbentuk. Waktu demi waktu telah berlalu, dan era penjajahan British telah pun tamat. Namun, sungguh betapa ironinya. Tanah ni, siapa punya sudah? Siapa yang tak ikut cakap saya? Jaga kepala kamu, ha? Menerima fakta bahwa tanah Melayu kembali dijajah oleh kuasa asing yang malah lebih radikal. Hei Kisama, laju sikit buat kerja. Sorry tuan, sorry. Tapi gaji saya tuan, 1 minggu saya tak makan nih. Lapar loh. Gaji? Lucu kau ni. Kau tu budak cia. Kau tak payah gaji. Kau kerja macam budak, kau mati pun macam budak. Hei! Kuasa yang berjaya meluluh lantahkan Asia Tenggara, negara yang penuh akan darah. Mereka dikenali sebagai Jepun. Kedatangan Jepun di tanah Melayu merupakan salah satu alasan kepada hancurnya hubungan perpaduan antara kaum di tanah Melayu pada saat itu. Kau? Bagus kau punya kerja sini. Ini gaji kau. Tuan. Kau pun. Tuan. Bagus kerja kau sini. Ini gaji kau. Gaji tuan. Ya. Alhamdulillah, makasih tuan. Makasih tuan. Makasih. Perbezaan perlakuan dan tindakan diskriminasi yang amat ketara ini memberi luka yang mendalam terhadap harga diri bangsa Cina. Dendam yang terpendam setelah sekian lamanya kini mulai meluap-luap keluar, dan hingga tibalah pada suatu titik. Oi Melayu, Woi, lawan hei, kau kerja sama penjajah jahanam tuh? Jepun. Iya, Mana ada? Kenapa nih tiba-tiba? jangan kau tipu saya wah. Saya nampak kau dari jauh. Mana ada? Gila kamu bekerja sama-sama tuh Jepun. Kalau begitu, kau ikut saya petang nih. Kita bakar orang. Bakar. Kau bilang kamu mau memberontak sama tuh Jepun. Ya, Wih, nanti kita mati macam mana? kau ikut saya. Kalau tidak, saya bunuh kau. Jangan kau macam-macam. Nanti saya datang balik. Pengkhianatan. Bangsa Melayu yang terlena dalam larutan perlakuan istimewa kaum penjajah telah buta terhadap segala hal. Setelah pertemuan itu, dia pergi melaporkan situasi tersebut kepada pihak Jepun. Dan hingga pada akhirnya, Hei, jangan kau. Hei, Pas. hei, hei. Ayo kurang ajar. Pengkhianat. seluruh pihak yang akan melaksanakan ataupun berniat untuk melaksanakan aksi pemberontakan telah ditahan oleh pihak penjajah. Namun, tidak berhenti sampai di situ. Dendam bangsa Cina masih terus berkobar, sehingga terbentuklah parti-parti yang terdiri dari bangsa Cina itu sendiri, dengan tujuan untuk membebaskan diri dan juga untuk menyelesaikan permasalahan dendam yang ditahan setelah sekian lamanya. Kelak, mereka akan dikenali sebagai parti komunis yang menggunakan kuasanya untuk melaksanakan aksi keganasan. Apapun masalah itu, segalanya pasti akan selesai seiring dengan berjalannya waktu. Keganasan parti komunis berjaya dihentikan oleh pihak penjajah dengan kelicikan mereka dalam berpikir. Namun, yang dapat dihentikan hanyalah keganasan, tapi tidak dengan luka di hati mereka, tidak dengan dendam dan air mata mereka. Hubungan di antara kaum, sekali lagi setelah kesekian kalinya, membentang dengan panjang dan lebarnya. Melompat waktu, di era yang serba merdeka,
era di mana jajahan kuasa asing telah sepenuhnya lenyap. Namun, sebuah negara tidak akan berdiri hanya dengan merdeka. Hubungan antara kaum tidak kunjung membaik walau setelah sekian lamanya waktu berlalu. Sehinggalah tiba harinya, titik kemuncak kepada hubungan perpaduan kaum di Malaysia. Noda hitam dalam sejarah tanah Melayu. 13 Mei 1969. Isu yang melibatkan pilihan raya ketiga sejak kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Pada hari itu, kerusi pilihan raya telah berjaya disapu bersih oleh bangsa Cina. Kemenangan ini telah membuat mereka menjadi besar kepala dan sekali lagi menimbulkan kerusuhan. Mereka mulai memprovokasi orang-orang Melayu yang kalah pada saat itu dengan caci makian dan hina penghinaan. Bangsa Melayu yang merasa tidak berpuas hati dengan hinaan tersebut dengan mudahnya terpancing emosi oleh provokasi kaum Cina. Mereka berpikir bahwa negara mereka tidak boleh dipimpin oleh bangsa lain selain daripada bangsa Melayu. Dengan berbekalkan pemikiran seperti itu, bangsa Melayu mulai melaksanakan aksi serangan balas dalam arti kekerasan. Dan hanya dengan begitu, lahirlah peristiwa pertumpahan darah yang melibatkan hubungan antara kaum. Puluhan orang mengalami cedera berat, bahkan ada yang meninggal dunia. Warga biasa yang tidak ada sangkut pautnya turut terkena imbasnya. Situasi pada saat itu berjaya dikawal oleh pihak militer. Mereka dengan cermatnya menghentikan perang berdarah itu. Namun, yang mereka hentikan hanyalah perangnya, namun tidak dengan sejarahnya. Tragedi tersebut menjadi sebuah pengajaran kepada setiap kaum pada saat itu dan telah membentuk pemikiran insaf, seterusnya melahirkan sifat bertoleransi di dalam diri. Selang beberapa tahun setelah kejadian pada hari itu, dan setelah melewati banyaknya persidangan, undang-undang perlembagaan digubal. Segala sesuatu yang berada di bawah negara ini adalah tertakluk pada undang-undang perlembagaan. Dengan menjadikan undang-undang sebagai panduan dan dengan menjadikan isu 13 Mei sebagai pengajaran, kini hubungan di antara kaum secara perlahan mulai membaik. Meskipun masih ada di antara mereka yang tidak berpuas hati terhadap penutupnya, waktu akan secara perlahan memperbaikinya. Kerana Sangin. Wah. Wih, sampai bilang Bila dia mau tunjuk. Wih. macam mana musiknya? Kau saksi. Irabas. Hoi Kisama, kerja sikit.